Haia, Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber, efo diddordeb mawr yn lle'n Gwerin Cymru. Tre newydd di Porthmadog, di lle mond o gwmpas ers i'r cop gael ei adeiladu ryw 200 mlynedd yn ôl. Mi nath bobl golli bywyda nhw ar y traeth mawr wrth i'r llanw llyncu nhw cyn adeiladu'r cop, ond prin iawn di straeon Ysbryd ma. A do's a ddim hen hanas na lle'n Gwerin ym mhob congol chwaith. Ond, ym 1905, oedd pobl Port yn poeni am fod stori am Ysbryd mewn siop gigydd ar y stryd fawr. Mi oedd teulu'n byw uwch ben y siop, a nhw oedd targad yr Ysbryd. A todd o'm yn ysbryd clen nac yn ddiniwad. Oedd o'n debycach i'r hyn a fydden ni'n ei alw'n poltergeist heddiw yma, gan ei fod yn malu pethau ac yn ei taflu nhw o gwmpas. Cafodd cig ei daflud i'r ar a'i ddefetha, a bydda blawd a bwyd fel arall yn cael ei taflu dros y gegin, neu bydda llestri'n cael ei torri. Gwnaeth yr Ysbryd jyst i 800 pint o ddifrod yn arian heddiw yma. David Thomas oedd enw'r cigydd, a fe benderfynodd o gael help i geisio cael gwarad ar yr Ysbryd. Daeth cymdogion draw i ddechrau fo, i gadw golwg ar y lle, ac yna'r heddlu sydd yn nhw aros dros nos am 10 diwrnod, ond oedd yr Ysbryd yn dal ati a neb yn agos a datrys y broblem. Ond yna, daeth Sergeant Jones yn rhan o'r ymchwiliad. Mae ffeithiau'r achos. Y teulu yma oedd yn cael ei targedu, nid cwsmeriaid y siop. Yn y nos oedd beth yn digwydd, tra neb o gwmpas, a doedd neb wedi gweld dim byd yn digwydd, dim ond gweld y difrod ar ôl i pethau cael ei malu. Ei Ysbryd oedd wrthi o gwbl. Doedd Sergeant Jones ddim yn siŵr, ond eto, to dim prawf o ddim byd arall chwaith. Cafwyd breakthrough yn yr achos, wrth i David Thomas weld tyn yn ymddangos yn yr ardd un noson, fel o'n unlla. Ar y tyn, roedd ysgrifen gen yr Ysbryd yn ôl bob tebyg yn honni na fyddai dim mwy o helynt a fod y bai yn cael ei roi ar ddiafoles o Nantmor. Mae hi oedd wedi codi'r Ysbryd yn y lle cyntaf. Wrth gwrs, roedd 2 forwyn yn gweithio i'r teulu ac un yn dod o Nantmor. A hi oedd y drwg. Dechreuodd Sergeant Jones yma bod rhywbeth o'i le o ddifri y tro yma. Astudiodd y tyn, roedd ganddo fod ystiolaeth go iawn erbyn hyn. Roedd o yn ama morwyn, ond nid yr un o Nantmor, y llall o'r enw Mary Hughes. Felly, a Sergeant Jones i'r siop gyda llyfr nodiadau a gofyn i bawb ysgrifennu yn y llyfr. Mi nath o sôn y byddai o'n gyrru y sampla at arbenigwr mwyn cymharu gyda'r ysgrifen ar y tyn. Pan soniodd o am hyn wrth Mary, fe nath i dorri lawr a chyfadda na hi oedd yr Ysbryd. Y hi nath o'r holl lanast a sgwennu ar y tyn efo pin gwallt cyn ei daflu i'r ar o ffinast yn to. Arestiodd Sergeant Jones ac fe ymddangosodd yn y llys a chael dirwy o 2 pint, 5 swllt a 6 einiog. A cafodd Sergeant Jones gan moliaeth am ei waith ymchwil manwl gan y barnwr. Coeliwch neu beidio, nid Mary di'r unig un sydd wedi cael ei ddal yn chwarae Ysbryd. Mae sawl achos tebyg dros Gymru o bobl o flaen ei well am ei fod nhw wedi ffugio'r goruwchnaturiol. Pam dwch? Rhyw ffordd o ddial o gael gwarad o rwystredigaeth, sylw, mymryn o hwyl diniwad. Waeth be 'di'r rheswm, mae Sergeant Jones yn cynnig gwers bwysig i ni. Peidiwch â choelio pob dim da chi'n weld, na i glwad.